He tau hou, he tīmatanga hou, koirā te kōrero o te wā, engari he rerekē te āhua mā ngā kaimahi o St John's i puta anō ki te mahi i te pō nui rawa o te tau. He whakatūpato e hoa mā, he kāhuirangi pea wētahi o ēnei whakaahua. Nā whai anō te take i tangi ai ngā whakapū waka tūroro tae rawa atu ki te tau hou. I'm from the ambulance. Here to help you, okay? He tūruhi 20 tau te pakeke e toto ana ki rō wharepaku ki Kohimarama. Or anywhere else? Tā te kaiwhakaatu, he parurenga i pāoa ki tētahi pounamu whai muri i tana ngana ki te āwhina i tētahi wahine e whawhai ana ki tana hoa tāne. So he got dragged to the ground and as he stood up the guy just smashed him over the face with a beer bottle. Nāwai ka pai ai te whakatū i te heke o te toto, ka kawea te parurenga kia haere tonu ngā maimoatanga mōna. Hei tā te kaiwhakahaere tuarua o Saint John a Derek Leefting, i waenganui i te haurua mai te ono karaka i te pō me te waenganui pō i piki ake ki te 500 ngā kaitono mā te nama ohotata, heoi i te nuinga o te wā he 300 noa iho. New Year's Eve and kind of to be expected, but he's fallen over and quite a deep gash to his chin. Tuia, i whakamahia ngā rawa katoa o Saint John, tae rawa atu ki te ata tū nei. I piki anō mai i te waenganui pō ki te rua karaka i te ata, he tata ki te 300 anō ngā tono ki te nama ohotata. Heoi, 12 hāora whai muri ki te whanga o Ōkahu, kei tua atu i te wāhi i patua te tūruhi ki te pounamu i Kohimarama. We've been coming here for what, almost 27 years, and my, my dad actually started this way back, just coming down to the park, and we've always belonged to this tree. We sort of like claim it as our own. Spending time together and enjoying Kiwi summer, I guess, and catching up with uh, family they haven't seen for ages. And, ah, it's just a beautiful way. And... Āe marika, he rā pārekareka, koinei te tino tauira mō te whakanui i te tau hou. Ahakoa tērā, kua mea mai ngā kaimahi Saint John e whakapae ana rātou ka neke atu i te toru ngā wā nui ake te nama o ngā tono āwhina nō te motu mā te nama ohotata. Ka whakaōrite i te nui o ngā tono nō tērā tau. Manawa Wright, Te Karere.